วัสดีครับกลับมาอีกครั้งกับช่องบาร์เซโนในช่วงวันนี้มากินกันมาเลยหวานไหมจะทำให้จริงๆอยากได้ให้คนลุกมึงก็ทำซะหวานเลยไม่ถ้าสมมติว่าเราพูดอย่างเงี้ยตอนกลางคืนปิดไฟมืดๆจะรู้สึกให้อารมณ์เซ็กซี่หรือว่าให้อารมณ์แบบต้องถีบหรือว่าต้องอาจจะเป็นอย่างนั้นก็เป็นได้เราพูดถึงก็เป็นได้คุ้นๆไหมวันนี้เราจะมาแหวกแนวอีกครั้งหนึ่งไม่เอาเราไม่คุยเสียงนี้สิเราจะคุยเสียงนี้ก็อยากคุยแต่เสียงมันจะไม่เข้าคลิปเอานะวันนี้เราจะลองทำคลิปผีมั้ยใช่อยากดูเป็นคนกลัวผีป่ะเอาเรื่องจริงๆเอาเรื่องจริงๆเริ่มต้นเลยอ่ะไม่ได้กลัวไม่กลัวแล้วก็ไม่เชื่อเริ่มต้นไม่กลัวแล้วก็ไม่เชื่อแล้วก็ไม่เคยมีประสบการณ์ใดๆทั้งสิ้นไม่มีเซนส์ใสบริสุทธิ์กับเรื่องพวกนี้มากแล้วบังเอิญแม่งเจอกับตัวเองเจอด้วยแต่จะพูดว่าไงเอาไว้ค่อยเล่าวันหลังแล้วกันแต่รู้ว่าเจอแต่รู้ว่าเจอแล้วแต่ตอนนี้เชื่อไหมใช้คำว่าความเชื่อใช้คำมันก็เริ่มเชื่อขึ้นมาแต่ก็คือเหมือนก็ยังกดความเชื่อตัวเองอะว่ามันไม่มีหรอกเพราะว่าเราโตแล้วใช่แต่ก็คือคำว่าไม่เชื่ออย่าลบหลู่อะไรอย่างเงี้ยอาจจะใช้ได้แต่บางกรณีแต่สำหรับเอคิดว่าเหมือนกับว่าสิ่งไหนที่เราไม่รู้อ่ะสิ่งไหนที่เราไม่เคยเห็นไม่ได้หมายความว่ามันไม่มีนี่เจอ2 ครั้งถามจริงที่วัดครั้งนึงข้างทางครั้งคนหรือเปล่าโอ้โหถ้าเล่าไปก็คงไม่คิดเป็นคนไม่ได้อะครั้งหน้าเล่าเรื่องผีโอ้เอางั้นเลยนะไม่ได้กลัวผีนะกลัวหน้ามึงเดี๋ยวไม่ใช่นะเนี่ยลากไปตลกทุกทีเลยมาอยากดูตลกคุณเจ้าเรามาดูอันนี้มันคลิปอะไรเนี่ยชื่อแม่งยาวสิบหายจะเป็นว่าคลิป10คลิปผีที่คนนิยมดูกันใน YouTube แล้วกันเหรออย่างนี้ก็ต้องเคยมีคนดูใช่ไหมคลิปนี้ยอดวิวเนี่ยเยอะนะช่างแม่งเลยใจเย็นอยากดูแต่จริงเรื่องผีเนี่ยแม่งแบบไม่รู้ว่าใครไม่เจอแม่งจะไม่เชื่อถูกฮะอันนี้ก็เหมือนพูดเหมือนแหละคือถึงแม้เราจะเจอแล้วบางครั้งเราก็ต้องใช้วิจารณญาณในการเจอไม่ใช่เราจะไปตีทุกอย่างผีเหมือนก็ไม่ได้เจอครั้งหน้านั่นผีนั่นผีไม่ใช่จิตต้องแข็งนิดนึงคืออย่าให้ความกลัวเป็นตัวนำเราคนกลัวเขากลัวจริงนะกลัวเพราะคนยิ่งถ้าคนที่เคยเจอนะบอกเลยว่ายังไงเชื่อสนิทใจว่ามีอยู่จริงแน่นอนเดี๋ยวเราไปเริ่มดูกันเลยจากอันดับ10ไป1เลยไม่รู้ว่าเขาเรียงอันดับมาหรือเปล่านะแต่ว่าเขาก็ไล่จาก10ไป1น่าจะเนาะก็คงเอาน่ากลัวน้อยสุดไปมากสุดอย่างเงี้ยเนาะใช่คลิปแรกเริ่มเดี๋ยวเอาลงเนี่ยเฮ้ยดูคลิปผีมาบังจะได้ดูไหมเนี่ยเปิดแล้วก็ไม่สนแล้วกลัวว่ะเราตอนแรกจะบอกไม่กลัว Number 10 Ghost Jail. A YouTuber named Junked Up Kitten and his friends are exploring an old county jail. They take a video camera with them so that they can make a parody of the Ghost Hunters television series. Little did the small group know that on this night they would accidentally capture actual evidence of real ghosts. Junked Up Kitten wanders around the property with the camera close to his face while narrating. He passes by an ordinary looking jail cell window and doesn't think much of it at the time.When he goes back to review the footage later, it's a startling discovery in the window. It looks like his parody show has turned out to be the real thing. From the other side of the glass, the colorless reflection of a man's face stares at him. You can clearly see the outline of the ghost's brow, nose, and empty eyes. His head is cocked to the right, almost as if the senses of a newcomer. His mouth appears to be a thin, expressionless line. If anything, the ghost has incredible timing. Right when Junked Up Kitten says that he is looking for evidence of ghosts, one just happens to show up in the window. It's almost as if the ghost was trying to make his presence known. Perhaps it was even trying to get a hold of someone who could free it from its miserable cell. Number 9, Restaurant Spooks.Most people think of houses, hospitals, or jails when they think about ghost sightings, but some of the most unsuspecting of places can turn out to be the most haunted. This footage was taken in a popular food joint during broad daylight. A shadowy ghost suddenly materializes in a subway restaurant. It starts out in the shape of a human and almost appears to be getting a table. When it gets back to its seat, the black shadow suddenly changes into a floating black blob of an orb. At this point, an employee or maybe a customer can the ghost in the doorway.Who
Whoever they are, they look stunned for a second and then quickly back away. The shadow orb pays no attention to the human as it floats up to the window and lingers there. It's almost as if it's taking a look at the outside world. The ghost starts to rise even higher and shrinks until it fully disappears back to wherever it came from. Number 8, the Ghost Stadium. Ghosts don't have to wait until nighttime before they can begin to haunt. As this Brazilian soccer footage shows, the crowd is uproarious when suddenly a shadow ghost starts speaking to the wall. Look closely, and tries to move out of the way, even though a person is clearly running full speed at them. Not a single person tries to pull their legs in, or even bothers to look up. They are so concentrated on the game that they feel or hear the ghost as it runs directly through the half-filled stadium in a straight line. Number 7, Fridge Ghost. A YouTuber named No Ghost Hunter grows tired of living in a haunted home and decides to videotape the disturbances for evidence. It's a little past midnight when he hears scratching noises, which soon progresses into running footsteps and loud bangs. These noises appear to be coming from all different areas of the home at once. The next day, his HD TV literally begins rocking violently from side to side all by itself. The rocking motion picks up speed until the corners of the TV are almost hitting the entertainment center, and it looks like the base is going to break. Then the TV starts rocking back and forth the other way. There is nobody behind the television, and there's no way they could have been using strings to do this. The day after, the Ghost Hunter finds a short video that he is 100% sure he did not make. The video อันนี้เดินมาถ่ายเลยนะไม่ได้ตั้งกล้องแล้วนะ When you look at the reflection in the จะบอก outlet, ว่าพื้น you can น้ see that ำพื้น nobody บ้าน is ไม่เท่า holding กัน the เนี่ย phone. มี The ไฟกระ phone พริบ is ด้วย literally floating in midair. ถามว่าถ้าเกิดพื้นบ้านไม่เท่ากันทำไมอย่างอื่นไม่โยก Shaking by itself again. มันแบบ This วิ่ง time, เล no ย ghost hunter is able to film ก็ behind เย the อะไป television to นี่ show พา that ไปดู this ว่า is ไม่มี not อะไร a กัน prank at all. He waves his hand above the television to show that there's no wires, and he even films underneath the base to show that there is no rod coming out from the entertainment center or anything like that. The lights cut out multiple times while he films. A few days later, he captures his refrigerator door slamming open and closed again and again. The brazen poltergeist leaves the door open to make sure its presence is เขาติด fully กล้องไว้ known. ใน ที่กูตกใจกว่าคือเอากล้องไว้ในตู้เย็นเลย แสดงว่ามันเป็นบ่อยแล้วปะ อันนี้เหมือนเคยดูเว้ยอันนี้เหมือนเคยดูเหมือนเห็นอะไรในกระจกปะวะ and points it out to the others. The camera follows his gaze and stops on a pale face looking at them from high above. A sickly person looks at them for a second longer before silently slipping out of view. The group is now creeped out and wants to know who has been spying on them this whole time. They tell the property manager about the face they saw in the window, but she says that it's impossible. The room they are talking about has been locked and unoccupied for quite some time. แล้วมันก็ขอ Goes up เข้าไป with ดู them to unlock the door and show them around. They try and find the person, but the place is completely empty. There's no way anyone could have been up there, yet the camera obviously says differently. The mysterious peeper has never been identified. Number 5, Old Pete's Ghost. There's a famous pub in Sydney, Australia, called the Carlisle Castle Hotel. For years, this local watering hole has been haunted by the ghost of Old Pete, a bitter ex-employee who left the earth quite some time ago. And on his job, he's been caught on camera no less than 3 times. The first time Pete was caught on tape, he was helping a customer. The unsuspecting man opens the door to the cooler when Pete decides to grab 2 bottles of red wine ใช่เขาอาจจะต้องมาเปิดกล้องไงว่าผมมาแย้งว่าผมไม่ทำก็เลยมาเปิดกล้องดูทีหลัง crashing to the floor. Looking at the footage, there's no way that the shelf gave out เรา or ไหลออก anything มา like 2 อัน that. เลย The อ่ะ bottles were thrown to the ground with deliberate force with หรือ no ว่า one เป็น nearby. อันนี้ Another ก็มองอีก incident แบบ occurred ว่า when the น้ bar อง was มัน full หล่น of witnesses. ได้ Everyone is happily enjoying themselves when a hanging red wine glass suddenly dislodges ไม่รู้จะ itself เริ่ and มจับผิด smashes จากลอง into จาก the ตรงไหน counter. Glass shards fly everywhere and the entire bar takes notice. Although this could have simply been a freak accident, what are the chances that of all the red wine glasses, the one that's directly underneath the server happens to be the one to fall and break? ไม่แก้วมันแตกเลย Timing นะเว้ย is แต almost ก too คือ perfect ต to กล be ง a มาแล้วก็แตก coincidence. ไม่มัน มันระเบิดเหรอก็เหรอมันไม่ได้ The ตกลง third มาเหร and อ final tape reveals a glimpse of old Pete himself. The bar is empty this time when the angry ghost suddenly materializes in front of the security camera. โอ้ย If you ผ่านห look น้ากล้อง closely, you can make out old Pete's head at the bottom of the screen. เหมือนโบกมือ Appears เลย to วะ be waving. มึงดูดิ Many other bartenders and customers all เนี่ยเหมือน claim โบก to มื have อเลย seen old Pete for themselves in one way or another. It isn't uncommon for tapes to turn on by themselves, and the bartenders have seen what they can only describe as strange things while counting down their registers after close. To make this all even stranger, all of the bottles that go crashing to the floor are always high-end red wines. This just so happened to be old Pete's favorite drink, at least when he was still with the living. Number 4, the church disturbance.
Steve and Jake are wandering around the woods one summer night with a single goal in mind. They want to explore an abandoned local chapel that's rumored to be haunted. As they approach, they see that someone has written prayers or warnings all over the outside wall. The two friends instantly get a bad feeling about this adventure, but they swallow their fear and decide to press on. The rickety main door is locked, so they sneak around back. Already, they don't want to be here much longer. They had explored an old clock tower earlier in the day and were greatly disappointed by a lack of paranormal activity. But they can tell the church is way different. The place looked and felt quite haunted. They go up some wooden steps and enter through the back door. They shine their flashlights deep into the church's main assembly. There's rows and rows of wooden pews ahead of them. They pass by a podium and notice a piano. Then they head deeper inside. Now they find themselves inside of a small maintenance closet. They close the door behind them because they don't want anyone sneaking up on them. It feels like anyone could be watching them right now. They see a ladder to the left. Steve is about to climb it until Jake jokes that a body is going to fall down on him if he does, so he decides not to. That's when the piano starts to play from outside. เปียโนเล่นจากข้างนอกเป็นเพลงเลยนะตั้งไว้เหรอIt's a soft and haunting piano melody that fills the church. Steve and Jake shut off their flashlights and keep recording. They debate whether or not they should go outside or stay here, where it's semi-safe. They realize that they can't spend the entire night trapped in the dark closet of a haunted church, so they turn their flashlights back on to see who is playing. Sitting at the piano at the far end of the room is a black hunched-over phantom. They scream and shut the door. Jake cries for a bit, then they run away through the back exit. The music stops as soon as they leave the church. They were hoping that the music stopped because it was over, but in reality, it was because the ghost had gotten up from the piano to chase them. They run a good distance, pausing to look back into the dark scenery. It seems like they've gotten away, but then the ghost finds them and they run back deeper into the woods. At least one of them survived and uploaded this video onto YouTube, where it's remained for the past 10 years. Number 3, the teleporter. Two girls are alone in their house when one of them sees something. Pause the video and you can see it's old-fashioned clothes from another time period. She is floating in midair as she peeks in on the two children to see what they are doing. One of the girls still doesn't see the ghost. She shouts at something that's on television and accidentally startles the ghost away. The girl with the camera follows the ghost as it retreats. The ghost instantly teleports and now stares at them from the top of the steps. The scared girls run out of the house screaming. They stop only for a second to turn around from the street. They can see the ghost girl walking across the left window on the top floor. It vanishes and then suddenly appears on the bottom floor in less than a second. They scream even louder and take off again. Number 2, stay out of the attic. Back in 2008, a man started to notice some strange activities around his house. He would often come home from work to find his dogs cowering under the bed. Come out. One of his dogs would only come out from under the bed for a brief 10 seconds at most before going straight back into hiding. Something was intimidating these large dogs badly. The owner starts hearing noises coming from all over his house. He begins to look around. He eventually traces the noise to his attic and goes upstairs with a camera for a closer look. Everything is completely trashed. Boxes are overturned and clothing is scattered everywhere. Something has violently flung all of his personal possessions all around. As soon as he goes back downstairs, he hears another huge bang and runs right back up the steps. He puts the camera down and searches the empty attic for clues. A nearby metal bucket falls over and he runs out of the room before he gets hurt. Another object hits the ground on its own and the camera moves to the right on its own too. The homeowner was too scared to look at the footage. He waited a week before going back upstairs to get his camera. By now, he is understandably quite paranoid. He begins recording everything he does in his home. And it isn't long before he has more paranormal evidence. One day, his radio turns to static and a spirit orb rushes out the window. Later, someone violently jiggles the doorknob to the door that leads to the attic. The door opens and shuts by itself. The radio goes back to normal soon after. Things look to be going back to normal for a second, but then a paper towel roll suddenly flies up from the table to the couch, and the radio starts making more sounds again. The video recording starts to get fuzzy too, as if a ghost is causing electrical disturbances by passing by. Both of his dogs begin to look in the same spot as if they are following something. Whatever it was, the man was never able to physically catch it on film. He was only able to record its strange and oftentimes violent behaviors. Before we get to number one, Ghoul School.
This footage comes from somewhere in the Middle East. A group of teenagers are curiously exploring an old school. They go up a flight of steps and pause when they hear a dog whining on the other side of the door. They all run down the steps and gather at the bottom. They're afraid of being attacked by a group of stray dogs now, but they decide to press on and explore the lower areas. The group finds bravery in their numbers and begins to joke and laugh again as they make their way down a long hallway. They open a door and find graffiti on the wall. Other people had been here before them. Maybe this place isn't so bad after all. The teens grow a little more nervous as they continue to poke around. They are laughing less and starting to go silent. Something just isn't right about this section of the building. A YouTuber named Zabin Jaguar translated their comments. He says at this point one of the teens say that their phone shut itself off even though it was fully charged only a moment ago. Another person was able to keep recording, though they probably now wish they hadn't. They entered the house with a particular and a dreadful feeling. Suddenly a figure actually comes out of thin air and walks towards them. The ghost is missing his head, but there's somehow no blood. A loud chanting begins as soon as the ghost walks towards them. But this may be prayers from a nearby mosque. Amazingly, the group all appears to have missed the ghost, which explains why they calmly continue to keep exploring. They wouldn't see the apparition until much later, but when they did, they would never forget what was heading straight towards them. Thanks for checking out this video. Be sure to subscribe because I upload a new scary video every Thursday. Or if you're still not convinced, here are some of our other videos that I think you'd like. Enjoy. enjoy หายนะมึง สรุปว่าคลิปที่3อีเสียอาการเลยกู คลิปที่3ก็เทินตับกันสุดคือ ตกใจ ก็พยายามมองว่าแล้วมันจะโผล่มาทางไหนวะยังไม่ทันคิดหาอะไรเลยโผล่ทันทีตามขอเลยฟ้องมือแล้วเบ๊ะแม่งคือเล่นกับจิตจริงๆการดูพวกนี้เหมือนจิตเรานำอ่ะเนาะมึงใช่ก็อย่างว่าเราคลิปพวกนี้มันทำให้เราต้องจ้องเลยป่ะเหมือนว่าเราต้องจ้องว่าเราต้องหาว่ามันจะโผล่มาทางไหนใช่สิ่งที่ภาวนาคืออย่าแห่เข้ามาอย่างเงี้ยแล้วก็ตามสคริปต์จริงๆก็ไม่ได้กลัวอะไรเท่าไหร่ไปกลัวไอ้คลิปนั่นแหละที่แต่ละภาพเลยว่าไม่ได้น่ากลัวอะไรแต่เพียงแต่เหมือนเราอะลุ้นอะผ่านออกมาพอดีในระหว่างที่มันแค่ว่าคิดนำไปก่อนว่าเดี๋ยวอย่ามีเราแม่งมีมาแม่งแบบเฮี้ยห้ามดุ้งแต่หลายๆคลิปความรู้สึกนะว่าทำได้หลายๆคลิปอะอาจจะไม่ใช่จริงๆอะไรอย่างเงี้ยใช่เพราะว่าความบันเทิงแหละเขาก็บอกเลยว่าให้ enjoy and subscribe enjoy ดูแล้วก็ให้ลงแบบเนาะเมื่อก่อนดูคลิปวิดีโอนั่งโคตรห่างกันเลยมาดูคลิปปีพวกแม่งดีกว่ากันนะโดนมามันลุ้นเนอะมันแบบว่าใช่บอกว่าใช่บอกว่าตอนนี้คลิปแรกรู้สึกว่าก็ใช้ได้นะได้อยู่เพราะที่มันมีแบบหน้ามันแนบกระจกแล้วมองแต่อันนั้นความรู้สึกเหมือนคนเกินไปอันนั้นก็ความรู้สึกว่าชัดไปอย่าลืมว่ามันก็ตัดต่อได้ใช่ป่ะของแบบเนี้ยมันได้หมดแหละในปัจจุบันแต่เราก็ไม่รู้ว่าจะใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังญาณใช่ครับใครเชื่อก็เชื่อใครไม่เชื่อก็ตามนั้นเป็นวิจารณญาณส่วนบุคคลจริงๆเป็นความเชื่อส่วนบุคคลใช่คำนี้แล้วกันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลหนาวเลยกูจากตอนแรกร้อนนะดูเบ้กระดุมกันไปแค่เสียอาการเลยอะมึงชอบใจยังไงล่ะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เราด้วยนะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนมีคลิปผีแนะนำอยากให้พี่เอดูรับรองว่าพี่เอดุ้งวันนี้แน่นอนส่งมาให้เราได้เลยเดี๋ยวเราจะจัดการให้อย่างสวยงามสำหรับวันนี้เราขอตัวลาไปกับช่องไม่ใช่ช่องกับช่วงreaction พบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะบ๊ายบายเกือบจะดีแล้วนะเกือบจะ